Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 1 pan 9 ciang. Tua khit ciangin Topa in a dang 72te seh a, a pai nading khuapi khuaneu khempeuh ama mai-ah nihta nihta in a sawl hi. Amah in amaute kiangah, "Buh at ding tampi a um hi. Ahi zongin a at mi a tawm hi. Tua ahih manin lo lai-ah buh at nasemte hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un. Pai un, ngiahon laka tuunote bangin note kong sawl hi. Sumbawm ahi a, thungip ahi a, khedap ahi zongin na keng kei un. Lampi ah zong kuamah na hopih kei un. Inn khatpeuh ah na lut uh ciangin, 'Hih inn sungah nopna om ta hen,' ci-in hopih masa un. Tua inn sungah nopna a deih mi a om leh note piak nopna a tungah a tung ding hi. Ahi zongin a om kei leh note kiangah hong kilehkik ding hi. Tua inn ah na tam sungun nek ding dawn dinga hong piak peuhpeuh na ne un. Bang hang hiam cih leh nasemte in thaman ngah ding a kilawm ahi hi. Na zintunna inn uh khel kawikawi kei un. Khua khatpeuh ah na lut uh ciangin note hong san uh leh na mai uh a hong lui peuhpeuh ne un. Tua khua-a cinate damsak unla, amaute kiangah, 'Note kiangah Pasian gam hong nai ta hi,' ci-in thu na hilh un." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.